We are like a fish in the sea all the time. We never leave the sea, never. Biz bir denizin içindeki balıklar gibiyiz ve hiçbir zaman onun içinden çıkmayız zaten. Likewise, God is all over us. We are swimming in God, we're eating in God, we're sleeping in God, we're thinking in God. We're nowhere except inside God. It's just we don't see because we're too busy. Yani bu denizdeki balıklar olarak Yaradan'ın içinde yaşıyoruz, uyuyoruz, hatta birbirimizi onun içinde öldürüyoruz. That's why the prophet, peace be upon him, tell us, don't kill another person, don't do bad to your brothers and sisters. Because why? God is always there. He sees everything. You think we can do it in the dark? God doesn't see. We're always in God. İşte bu yüzden size peygamberler kötü şeyler yapmayın, insanları öldürmeyin demişlerdir. Çünkü bunların hepsini Yaradan'ın içinde yapıyorsunuz. Saklanıp yapacağınızı zannediyorsunuz ama aslında saklanamazsınız. But in order to see God, we have to forsake everything. I mean, in spirit, not like you leave your family or not like you give your possession to me. No. You have to really disconnect yourself, your inside soul with this physical world. Then you can see God. İstiyorsanız ruhunuzu, ruhsal varlığınızı bu fiziksel dünyadan koparmalısınız. Ona bağımlı olmamalısınız. Ben size her şeyinizi arkada bırakın demiyorum. Sadece zihinsel olarak. Actually, you should not ask me any more questions. The Quran say everything already. Aslında bana daha fazla soru sormanıza gerek yok. Çünkü Kur'an her şeyi söylemiştir zaten. God is always here. Yaradan her zaman buradadır. For example, just to clarify the statement I have just said, God has said to us, be a good guest in this earth. Guest only. We are guests here. It's not real. We are guests. That means what? Okay, you borrow the cup, you borrow the house, you borrow the car, you borrow a wife, you borrow a kid, you borrow a husband. Just borrow. Because everything is not real here. Our real home is heaven. That's why God said, be a good guest on earth. But live a rich life, live a fulfilled life. In order to live a really rich life, not money rich, rich in knowledge of God, rich in knowing we are God's children. That's what the Quran told you to do. And I'm just here to show you how to realize that in real, not just by words, but in real. See God. See God. And then you can have a rich life. Even if you don't have money, you feel rich because you have God. And see God so that you know that we are only guests here. And then we be nice to each other. Doesn't matter what religion, what nationality. We can only be a good guest here when we know God. We can only live a rich life when we know God. Yes. Yaradan bize Kur'an'da şöyle demiştir. Bu dünyada iyi bir misafir olun. Çünkü biz bu dünyada misafirden başka bir şey değiliz. Her şeyimiz ödünç alınmıştır. İyi bir misafir olmanın yolu da Yaradan'ı zengince yaşayabilmek, yaşamımızı zihinsel olarak zengince yaşayabilmektir. In that sentence is enough already. Like you have to really disconnect yourself with the world. Have to realize that we are guests only. So we don't attach to money, fame, profit, whatever. Because we only guests here. Yes, disconnect yourself with the world. Calmly, calm down, then contact heaven. Yani kendinizin bu dünyada misafir olduğunuzu fark edip zihninizi bağımlılıklardan kurtarın, fiziksel bağımlılıklardan kurtarın ve sakinleşip ona ulaşmaya çalışın. But it's difficult. Ama bu disconnect. gerçekten zordur. You forget how. Bunun nasıl yapıldığını unutursunuz. I'm here to remind you how. Bunun size nasıl yapıldığını göstermek, hatırlatmak için buradayım. Then you remember. Quick like this. Yes. Çok kolaylıkla bunu Yeah. hemencecik hatırlayacaksınız.